Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕн паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд велопробег. Хӕццӕ райстой куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны велосгӕрджытӕ дӕр. Хӕдисы хсӕн уыдысты алы кары адӕм, 6 азӕй 70 азы онг. Велопробег ӕртымбыл кодта бирӕ адӕм. Ивгъуыд азимӕ абаргӕ дзы хайад райстой фылдӕр велосгӕрджытӕ. Сӕ нымӕц хызт минмӕ. Йӕ организатортӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ суыдзӕн традицион. Велопробегы хайад райста нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана дӕр. Абон нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд республикон велопробег ахӕм номимӕ, зӕгъгӕ, Крути педали. Куыд фыццаг хатт, афтӕ та ныр дӕр йӕ сӕргълӕууӕд президент Бибылты Анатоли. Мы все с вами знаем, что если молодежь здоровая, то и общество является здоровым. Я всем нам желаю, чтобы мы достойно провели этот день. Сӕхи срӕвдз кӕныны фӕстӕ хайадисджытӕ райдыдтой сӕ цыд театралон фӕзуатӕй Хетӕгкаты Къостайы уынгыл, уырдыгӕй 13 коммунары уынгмӕ, уылты Владимир Путины уынгыл, Хъайтарты уынгыл базылдысты Харибаты Исахъы уынгмӕ ӕмӕ сӕ фӕндаг акодтой Къостайы хъӕумӕ. Алкӕмӕн дӕр уыд хорз зӕрдӕйыуаг, чи музыкӕ-иу кодта, чи хъазгӕ худгӕйӕ цыд. Фӕндагыл бахъуыдысты сахатӕй чысыл фылдӕр. Молодцы все дети, достойно вынесли вот эту трассу. Ничи лӕууыд, ничи загъта, бафӕлладтӕн, ӕхтӕг цӕуынут, мӕнмӕ гӕсгӕ где-то иу ӕхсӕз азы уӕлӕмӕ сывӕллӕттӕ иуылдӕр рӕсыдысты. Бузныг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ ныййарджытӕн уый тыххӕй мӕ ныййарджытӕ куыннӕ хӕсын кӕной ахӕм рӕсугъддзинадыл, спортыл, зарядкӕйыл, уӕд сывӕллон йӕхуыдтӕг кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зынтӕй исӕрхъуыды кӕна ӕмӕ зынтӕй сараза. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн фылдӕр ныййарджытӕ хайад райстой мӕ нашы хабары мидӕг ӕмӕ чидӕриддӕр же сывӕллӕттӕ ис, уыдон ныййарджытӕн дӕр стыр бузныг. Ӕмӕ чи басӕттӕ кодта сымазал Тедеты Лерийы номӕй, уыдонӕн иуылдӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы стыр бузныг. Къостайы хъӕуы зындгонд фыссӕджы номыл цы аллея ис, уырдӕм куы бахызтысты пробегы хайадисджытӕ, уӕд сыл сымбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Абон чидӕриддӕр хайад райста, чидӕриддӕр басӕттӕ кодта сӕ рӕсугъд мадзал. Уартӕ нӕм Шагаты не фсымӕртӕ дӕр ссыдысты, ӕмӕ иуылдӕр фӕзӕхсӕм Хъсай. Хъсау нын ус амонд чыродта мӕ нахӕм рӕсугъд мадзӕлттӕ ноджы сбонтысын кӕна, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд, нӕ кӕстӕр фӕлтӕр спортыл хӕстой, цӕмӕй хорздзинад, рӕсугъдзинадыл хӕстой, ӕвсамон дунейы скӕнӕг сӕ. Велопробегы хайад истой куыд хистӕртӕ, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр. Уыд дзы ӕхсӕзаздзыд, кӕцы кӕронмӕ ацыд ӕнӕхъӕн дистанци. Ацы велопробег ныр уагъд цӕуы дыккаг хатт. Йӕ организацийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый ныр уыдзӕн традицион. Тынг довольны дӕн мӕнӕ абоны велопробегӕй. Ӕндӕр 19 год уыдис ахӕм первый республиканский велопробег. У нас тоже так отлично получилось, нормально все было отлично, все были довольны. Ну, дети, конечно, были недовольны в том, что этому маршрут очень маленький, мы хотим, вот как вы все видите, дети, они энергичные, они хотят впереди сами первыми. Ну, мы как инициативная группа, мы хотим организовать и безопасность, и все, все, и, конечно, трудно с ними насчет этого работать, но ничего, зато ну, дети все смогли до финиша до одну сторону доехать. И, ну, Это станет ежегодным или как? А? Ежегодным станет? Это будет у нас традиция, и каждый год мы будем проводить массовый велопробег. Къостайы номыл фӕзуаты хайадисджыты рцыдмӕ бацӕттӕ кодтой лимонадтӕ ӕмӕ дӕттӕ, стӕй ма аходӕн. Сабитӕ махӕн дӕр радзырдтой се нкъарӕнты тыххӕй. Чидӕриддӕр же рбацыди уыдон сарамон бирӕ чи ӕрхъуыды кодта, уыдон дӕр бафӕлладыстӕм, фӕлӕ рахуыди. Ма ирӕттӕ размӕ сайд фӕстӕмӕ нӕ сайд. Оммен. Фӕллайгӕ куы бакодтам, ӕди дон банызтам ма фылдӕр фылдӕр тыхтӕ нӕм иуыл басудис. Разайсыдыстӕм мах. Президент шурыдысты. Абон ӕртӕмбӕлдыстӕм алкӕй дӕр зӕрдӕмӕ гӕсгӕ фӕсидтис мӕ джахохтон нӕ рӕстӕг. Бафӕлладта? No, вообще-то. No, адекватно форма Пехотмаджодыстам, фӕлӕ ӕдын чондароди, верын уже зондароди, фӕлӕ ӕз тынг нӕ бафӕлладтӕн. Ма яды чудар шамар. Ӕд круг гацъылдароди ма подъем тадар наоди. Ма фӕстӕмӕ ерын тыхмодӕн баззади. Ой, фӕстаг ман чондароджи спуск чина. Хъӕу банысан кӕнынмӕ ацы мадзалы хайад истой адӕм ӕнӕхъӕн бинонгӕйттӕй. Стӕй ма нӕм ӕрцыд уазджытӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийӕ дӕр. Уыдонӕй бирӕтӕ хайад истой фыццаг велопробегы дӕр, фӕлӕ сӕ фылдӕр нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты фыццаг хатт. Замечательное мероприятие. Очень массово, очень позитивно, очень так настроение создает. Я очень рад, что я приехал в эту республику. Я приехал первый раз сюда и надеюсь, что не последний раз. И буду сюда продолжать какие-нибудь велопробеги осуществлять. Мы приехали с Северной Осетии поучаствовать в вашем велопробеге. Организация на высшем уровне. Очень много молодых ребят, что очень радует. Ведь заниматься спортом это очень важно в наше время. А также нужно развивать эту инфраструктуру велоспорта и продолжать двигаться в этом направлении. Иучысыл аулӕфыдысты. Президентимӕ къамтӕ сисыны фӕстӕ велосипедисттӕ райдыдтой сӕ пробегы дыккаг хай. Ӕрӕмбырд сты ӕмӕ раздӕхтысты. Хъӕуы банысан кӕнын организацион фарстытӕ дӕр. Мадзал ацыд ӕнӕ иу фыдбылызӕй. Барадхъахъхъӕнӕг органтӕ фӕндаг хъахъхъӕдтой къахдзӕфӕй-къахдзӕфмӕ. Горӕтмӕ тагъддӕр ӕрыздӕхтысты уырдыгы. Хайад дзы чи райста, уыдон цы скъолатӕй сты, уыдонӕй алкӕцыдӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты бузныджы гӕххӕттытӕй ӕмӕ чысыл къубоктӕй. Хорзӕхджын ма ӕрцыдысты цӕгатирыстойнаг уазджытӕ дӕр. Кӕрӕдзийӕн бузныг загътой велосипедисттӕ ӕмӕ бадзырдтой, иннӕ аз дӕр та ӕнӕмӕнг кӕй фембӕлдзысты ацы бынаты ахӕм спорты бӕрӕгбоны хабары фӕдыл. Джиоты Оксана, Тъехты Джони, Куыдзеты Азӕмӕт, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Экологион, техникон ӕмӕ арӕзтадон цӕстдарды комитет хатдзӕгтӕ аразы азы фыццаг ӕрдӕджы бакӕнгӕ куыстӕн. Куыстуаты архайд у ахсджиаг. Уый фыццаджыдӕр йӕ хъус дары, цӕмӕй арӕзтады рӕстӕджы хӕлд ма ӕрцӕуой ӕмбӕлон арӕзтадон нормӕтӕ. Комитеты куысты тыххӕй у нӕ ацхӕссӕг Плиты Янайы репортаж. Экологион-техникон ӕмӕ арӕзтадон цӕстдарды комитеты хгӕны азы фыццаг ӕмбис ӕмӕ ӕрӕвналдзӕн азы дыккаг ӕмбисӕн нывӕзт саразынмӕ. Комитеты цыппар хайады се ппӕт дӕр архайынц нывӕзтытӕ бабӕрӕг, сӕ адих ӕмӕ сыххӕст кӕныны фӕдыл. Уӕрӕсейы Федерациимӕ Хуссар Ирыстоны закъӕттыл ӕнцойгӕнгӕ, комитет бафӕдзӕхсы рабӕрӕг кӕны ӕмӕ ӕруромы домӕнтӕ фехалыны цаутӕ. Активизация произошла по экологии и технологическому отделу. Касательно того, что больше бывает нарушений каких, вот в экологической части бывает нарушение такого характера, что у людей нет экологической документации. Вот любая организация, даже вот наш комитет, обязана платить экологические взносы. Паддзахадон экологион цӕстдардмӕ хауынц зӕхмӕ паддзахадон цӕстдарды доны объектты хъахъхъӕныны ӕмӕ сӕ пайда кӕныны, афтӕ ма баззайӕгӕгтимӕ архайыны фадыгмӕ цӕстдарыны хӕстӕ. Растдӕр ацы хатт фархайы алкӕцы хъастмӕ дӕр ӕмбӕлон хъусдард аздахыныл, кӕцытӕ баст вӕййынц куыд юридикон гоймӕгтӕ, афтӕ паддзахадон куыстуӕттӕ дӕр нӕ алыварс ӕрдз чъизи кӕныны фӕдыл фарстытимӕ. Согласно календарного графика мы согласовываем и составляем план проверок. Допустим, начали строить фундамент или земляные работы. Мы назначаем и за 3 дня до проверки мы извещаем, что вот мы к вам идем с проверкой. И, соответственно, все вот эти процессы мы отслеживаем. Арӕзтадон процессы райдианы фӕдыл информаци лӕвӕрд ӕрцӕуы цӕстдарӕн комитетмӕ дӕр ӕмӕ уый фӕстӕ йӕ кусджытӕ бӕрӕг кӕнын райдайынц арӕзтады алкӕцы этап дӕр. Ам сын арӕх ӕххуысгӕнӕг вӕййы горӕты арӕзтады кодекс. Ахӕм процедурӕ ис экологион цӕстдарды хайады дӕр. Дыууӕ фадыджы дӕр исты фӕткхалӕн цаутӕ рабӕрӕг кӕнгӕйӕ уыдон бафӕдзӕхст ӕрцӕуынц ӕмӕ уый фӕстӕ хъусдард здӕхт фӕцӕуы, уый куыд ӕххӕст цӕуы, уымӕ. Арӕх вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ комитет куы бахаты арӕзтадон организацимӕ бакӕнгӕ куыстыты фӕдыл хатдзӕгтӕ бавдисыны фӕдыл ацы хъуыддаг фадат дӕтты куыстытӕ ӕнӕфӕткхалӕн цаутӕй сӕххӕст кӕнынӕн. Бязырты Стелла, Плиты Яна, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Абон ирон адӕм нысан кӕнынц Рекомы дзуары бон. Алӕмӕттаг бынатмӕ ӕрбацӕуынц алы къуымтӕй дӕр. Схӕссынц сӕ кувинӕгтӕ ӕмӕ бафӕдзӕхсынц сӕхи, сӕ бинонтӕ ӕмӕ сӕ ӕввахс адӕмы. Рекомы дзуары боны фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Абон ӕппӕт Ирыстоны адӕм нысан кӕнынц нӕ адӕмы иууыл кадджындӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Рекомы дзуары бон. Цъӕйы комы абон ӕрӕмбырд сты адӕм Ирыстоны алы ӕмӕ алы къуымтӕй, цӕмӕй табу скӕной ацы сыгъдӕг дзуарӕн. Алыхуызон кӕфтытӕ, зарджытӕ ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ цыдысты суанг изӕрмӕ. Ардӕм куыд цӕгатӕй, афтӕ алы аз дӕр бацӕуынц Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Уый тыххӕй ма мах иу адӕм стӕм, нӕ дзуӕрттӕ дӕр иу сты ӕмӕ нӕ куывтытӕ дӕр, нӕ цинтӕ дӕр ӕмӕ нӕ рыст дӕр. Рекомы дзуары стыр тыхыл дызӕрдыг ничи кӕны. Ацы дзуары бын алы аз дӕр уыйас Уыйас адӕм вӕййы ӕмӕ дзы къух бакӕнӕн дӕр нӕ вӕййы. Ацы аз дӕр ӕндӕрхуызон нӕ уыд. Ардӕм чи рбацӕуы, уыцы адӕмӕй алкӕй дӕр фидарӕй уырны, ӕмӕ куы скува сыгъдӕг Рекоммӕ, уӕд ын бакӕндзӕн ӕгӕрон ӕххуыс. Рекомы дзуары ӕгъдӕуттӕ бирӕ сты. Ацы алӕмӕттаг зӕххы гӕбазыл бынат нӕй карз нозтӕн ӕмӕ хӕрам ныхасӕн. Ацы ран ӕнӕзонгӕ адӕм дӕр ӕрбангом вӕййынц ӕмӕ кӕрӕдзийӕн дзурынц арфӕйы ныхӕстӕ. Ацы ранмӕ ссӕуын кӕмӕн бантысы, уыцы адӕймагӕн ӕнустӕм дӕр йӕ зӕрдӕйы баззайдзӕн ацы зӕдбадӕн бынат. Ацы бынатмӕ сылгоймӕгтӕ нӕ цӕуынц, цӕуынц нӕлгоймӕгтӕ урс дарӕсы ӕмӕ бӕгъӕввадӕй. Сылгоймӕгтӕн дзуармӕ ӕввахс ис сӕхи бынат, Мады Майрӕмы кувӕндон. Ацы алӕмӕттаг бынатмӕ чи цӕуы, уыцы адӕмы нымӕц бонӕй-бон фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Ӕмӕ уӕд дзуары хорзӕхтӕ дӕр алкӕй хӕдзары дӕр кӕнӕд бонӕй-бон фылдӕрӕй-фылдӕр. Джиоты Оксана, Тадтаты Оксана, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ирыстоны дыууӕ зындгонд гоймаджы нӕмттӕ хӕсдзысты Къуыдаргомы дыууӕ скъолайы. Горӕт Къуайса астӕуккаг скъола хӕсдзӕн курдиатджындӕр поэттӕй сӕ иу Хаджиты Таймуразы ном. Кировы астӕуккаг скъола та хӕсдзӕн скъолайы рауагъдон академик, филологон зонӕдты кандидат, поэт Джуссойты Нафийы ном. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Къуыдаргомы дыууӕ скъолайӕн тагъд рӕстӕджы лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Ирыстоны дыууӕ зындгонд гоймаджы Джусойты Нафи ӕмӕ Хаджеты Таймуразы нӕмттӕ. Джусойты дыууӕ ӕфсымӕры ном дардыл хъуыстгонд у. Уыдон сӕхӕдӕг дӕр сты Къуыдаргомы хӕрды сӕры хъӕуӕй рацӕугӕ. Горӕт Къуайсайы астӕуккаг скъола у Дзауы районы иууыл стырдӕр скъолатӕй сӕ иу. Ам ахуыр кӕны 150 сывӕллоны. Скъола кӕд бирӕ азты уӕвынад кӕны, уӕддӕр ныры онг никӕй номыл рахуынд ӕрцыд, кӕд ацы фарсты фӕдыл дзырд цыд, уӕддӕр. Ныр скъола хӕсдзӕн ссӕдзӕм ӕнусы иууыл курдиатджындӕр поэттӕй сӕ иу Хаджеты Таймуразы ном. Таймуразтӕ мӕнӕ мӕ рӕстӕджы ахуыр кодтам. Ӕз ма дзы иу фӕсхистӕр дӕн, 45 азы гуырд у. Ӕз ӕй хорз зонын, афтӕ хъуыды кӕнын ала алеудисы скъола, уымӕ димӕ ошеда роше нал ахуыр кодта, афтӕ фӕнчытӕ иуылдӕр. Дӕр уагъд ис, фӕлӕ лӕстис дзӕбӕхдӕр кӕныстӕм. Хайномыл ниарта историйы кабинет ис ӕвсирон, сывӕллӕттӕ дӕр ӕвзизоны ӕвсирон. Афтӕ куыд райгуырди, кӕм райгуырди, куыд уыдис, уӕд ӕртӕ ног хъӕухоны зампарит кӕй хонын ӕви. Кировы астӕуккаг скъола та хӕсдзӕн ацы скъолайы рауагъдон, академик, филологон зонӕдты кандидат, поэт, публицист, тӕлмацгӕнӕг Джусойты Нафийы ном. Ацы хъуыддаджы тыххӕй ӕппӕт хъӕуӕг документтӕ ӕмӕ суагъӕтӕ ныридӕгӕн дӕр сты цӕттӕ. Szolgált ma Fideri nem arra лӕггад кодта видер. Адӕймаг куы бӕзза, уӕдӕй агурын, агурын, махуыр кӕнут ахуыр. Ирын фадат ис, ирын махуыр кӕнут. Ацы дыууӕ зындгонд гоймаджы цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл скъолайы къухдариуӕгад ныридӕгӕн дӕр цӕттӕ кӕны сӕрмагонд къулын газет. Афтӕ ма ахуырадон уагдоны уагъд цӕудзысты аивадон изӕртӕ ӕмӕ алыхуызон мадзӕлттӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хуыздӕр зоной, сӕ комӕй цы кадджын адӕймӕгтӕ рацыд, уыдон фӕдыл. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дыууын ӕвдӕм июнь нысан цӕуы фӕсивӕды бонӕй. Уый нысанӕн фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитет бацӕттӕ кӕндзӕн цымыдисон мадзал. Хуынд ӕрцӕудзысты зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы диссаджы шоу. Фӕсивӕды боны фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы репортаж. Дыууын ӕвдӕм июны изӕр авд сахатыл горӕты сӕйраг фӕзуаты уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон концерт, кӕцыйы хайад райсдзысты куыд ӕвзонг, афтӕ популярон зарӕггӕнджытӕ дӕр. Дыууын ӕвдӕм июны Хуссар Ирыстоны банысан ӕрцӕудзӕн фӕсивӕды бон. Уымӕй уӕлдай ма ацы аз фӕсивӕдон политикӕйы комитет нысан кӕны йӕ сырӕзтыл дыууын фондз азы юбилей. Уый фӕстиуӕгӕн комитеты сфӕнд кодта стыр бӕрӕгбон сорганизаци кӕнын ӕмӕ фӕсивӕды зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Гатыгкоты Валентина куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ комитет чысыл социалон бафарст ауагъта фӕсивӕды хсӕн ӕмӕ уый хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сфӕнд кодта ацы зарӕггӕнджыты ӕрхонын. Решили сделать подарок нашей молодежи. С этой целью мы там, поспрашивали молодежь, что им нравится, и пришли к какому-то такому консенсусу, ну, среди коллег, что группы, которые мы, исполнители, которые мы приглашаем на День молодежи, они, в принципе, я думаю, понравятся нашему зрителю, нашему молодому любимому зрителю. Это известные группы, их песни практически все являются хитами, то есть молодежь сразу признает их, я так думаю. Дыууын ӕвдӕм июнь хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыд ацы рӕстӕгмӕ. Скъолатӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты фӕлварӕнтӕ лӕвӕрд ӕрцӕуынц. Балцӕн фӕлварӕнты рӕстӕг та нӕма ӕрлӕууыд ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕсивӕдӕн фадат ис бӕрӕгбонӕй стыр ӕхцондзинад райсын. Приглашаю всю молодежь принять участие в качестве зрителя. И это лишний повод оторваться от гаджетов, уделить внимание друг другу. Сценӕмӕкӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы диссаджы шоу, позитивон ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Организатортӕ ныфс куыд ӕвӕрынц, уымӕ гӕсгӕ концерт алкӕуыл дӕр ныууадздзӕн стыр тӕлмӕнтӕ. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Ансамбль «Иронӕн» уагъд ӕрцыд хыгъдон концерт. Ӕвзонг кафджытӕ сӕ курдиат ӕвдыстой алыхуызон номырты. Сӕ арӕхстдзинад ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕты ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Сценӕмӕ кӕсджыты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ дӕр. Ансамбль «Ирон» Хуссар Ирыстоны сценӕмӕкӕсджытӕн бацӕттӕ кодта аив концерт. Сӕххӕстгонд ӕрцыдысты 10 номырӕй фылдӕр, кӕцыты хайад райстой 100 фылдӕр ӕвзонг кафӕджы. Кафты номыртӕ иунӕгӕн дӕр рахицӕн кӕнӕн нӕй, се ппӕт дӕр ӕххӕст ӕрцыдысты тынг аив ӕмӕ арӕхстджынӕй. Тынг цымыдисон уыдысты ӕмӕ иттӕг аивӕй ӕххӕстгонд ӕрцыдысты ансамблы кӕстӕр сконды сывӕллӕттӕ цы номыртӕ сӕххӕст кодтой, уыдон дӕр. Алкӕцы кафты фӕстӕ дӕр хъуысты стыр къухӕмдзӕгъд. Уӕлдай барысан кӕнын хъӕуы алкӕцы кафтмӕ дӕр ӕвзонг кафджыты рӕсугъд ӕмӕ ирд уӕлӕдарӕс. Хореографион ансамбль «Ирон» у куыд республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр уагъдцӕуӕг алыгъуызон конкурсы уӕлахиздзау ӕмӕ лауреат. Ансамбль «Ирон» аивадон къухдариуӕггӕнӕг у Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Хуыгаты Дианӕ. Коллектив ӕмӕ йӕ къухдариуӕгады номыл хъуыстысты арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Абоны концерт мӕнӕн фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ тынг. Сывӕллӕттӕ старший группа тынг уже сахуыр сты. Ен уыдон ансамблмӕ бакӕн ӕмӕ цӕттӕ кафджытӕ сты. Мӕ уд ын зӕгъы Вика ӕндӕрмӕ, Диана ӕндӕр, цӕмӕй сын дарддӕр ноджыдӕр уа тынг ӕнтыстытӕ. Адӕмы зӕрдӕмӕ тынг цӕуы йӕ куыст дӕр. Мӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, цӕмӕй се мвӕзад уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кӕна ӕмӕ ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕндӕр рӕтты, ӕндӕр бӕстӕты дӕр сын ӕнтыстытӕ цӕуы ӕмӕ уӕлахиздзинадӕй цы цӕуой сӕ райгуырӕн гыццыл Ирыстонмӕ, уыцы амонд цӕуӕд. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.